नमस्कार सबैजनालाई स्वागत छ। आज हामी रिभ्यू गर्न गइरहेको छौं Yahama को MT-15 भर्जन 2.0। यसको इन्जिनको कुरा गर्नु पर्दा सिंगल सिलिन्डर 4 स्ट्रोक 4 valve SOHC पाउन सक्छौ भने the version 2.0 features a new aluminum swing arm, USB fork and traction control system which are important update from the previous model. New aluminum swing arm ले गर्दा wheelbase चाहिँ 1325 mm पाउन सक्छौ जुन कि पहिलाको मोडल भन्दा 10 mm ले छोटो छ। Furthermore, golden front fork add a touch of premium quality which is the new upside down suspension system. Emission standard BS6 displacement 155 cc अनि यसको कुलिङ सिस्टम चाहिँ लिक्विड कुल पाउन सक्छौ। पहिलाको र यो 2.0 भर्जनमा max power 18.5 PS at 10,000 RPM same भए पनि the torque has a slight improvement. पहिलाको मोडलले 13.9 Nm at 8,500 RPM जेनेरेट गर्थ्यो भने the new 2.0 delivers 14.1 Nm at a lower RPM at 7,500. 6-speed gearbox with assist and slipper clutch. Top speed 130 km per hour. The fuel tank capacity remains the same as 10 liter. र यसको माइलेज रहेको छ 45 km per liter. The side profile of the MT-15 version 2.0 showcase a muscular build, maintain the beautiful combination of a sculpted tank and armor-like resin. Front tire 100 by 80 17 discs, rear tire 140 by 70 R17 discs. र यसको हाम्रो टायर चाहिँ ट्युबलेस पाउन सक्छौं। ब्रेकिङ सिस्टम ड्युल च्यानल ABS पाउन सक्छौ भने सस्पेन्सन सेटअप USB फ्रन्ट फोर्क एन्ड रियर मोनोसक। सीट हाइट 810 mm हो भने ग्राउन्ड क्लियरेन्स 170 mm पाउन सक्छौ। Unlike the previous model, the V2 features an updated headlight design with cool accent on the predator eye. The side indicator are LED same as the current model. Screw corp weight 141 kg हो भने available color are cyan stone DLX, eco pure vermilion DLX, metallic black. हामीले यो बाइकमा स्विचहरुमा स्लाइड चेन्ज देख्न सक्छौ। हर्न बजाउँदाखेरि साइड लाइनमा हात जान्छ। यसको मार्केट प्राइस पहिलाको भर्जन भन्दा 25,000 ले एक्सपेन्सिभ रहेको छ भने यसको प्राइस रहेको छ 5,49,900। आजको लागि यति नै। नयाँ हुनुहुन्छ भने लाइक कमेन्ट सब्स्क्राइब गरिदिनु होला। भिडियो राम्रो लाग्यो भने भिडियो शेयर गरिदिनु होला। हामी यसरी नै बाइकको रिभ्यू भिडियोहरु ल्याउने छौं। हस्त धन्यवाद।